Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Ben, bonjour à tous, c'est ici que commence ce voisinage à Madagascar, hein. Encore une fois, parce qu'il y a 2 mois de cela, on est allé à Madagascar. Là, on repart à Madagascar, mais pour d'autres occasions. Déjà pour inaugurer notre agence de Madagascar, Tananarive, et ensuite pour un départ vers Tamatave où on va faire un super voisinage, une super émission. Là, on est encore dans l'aéroport de Saint-Denis de La Réunion. Dans un instant, on va prendre l'avion, puis direction Tananarive, où il fait très froid, paraît-il. Allez, à tout de suite. D'abitid, nou néna in bis i vien shèrsh anou la pou amenn anou dan lavion. Zordi, la poin. Erèzman, la pli tonm pa. Marsh a pié ? Marsh a pié. Pran in ti baskèt dedan. Ah, ou la di amoin, amenn mon baskèt, ou di amoin pa la pèn. Ou di amoin, mèt soulié, pa bezoin. Lé sir, zordi, le bis lé pa an grèv ? La grèv, le bis, toi ? Ah, i doi avoir la grèv zordi. Bon, dan lavion, ou marsh tousèl la ? Ah. Ouais. Moin dési mon vié zour, mi domann malgash ousa i lé. Moin la di malgash ousa i lé. Ousa i lé, ousa i lé. Bonjour à tous et bienvenue dans Voisinage. Bienvenue aussi à Madagascar. On est à Tananarive, comme vous le savez, tous les mois ou tous les 2 mois, on fait un voisinage, soit à La Réunion, mais aussi dans un autre pays de la zone océan Indien. Et ce mois-ci, on est encore, oui, vous allez me dire, encore à Madagascar, oui, parce que Madagascar, il y a tellement de choses à voir. Et ensuite, parce qu'il y a eu des événements qui s'est produit dernièrement à Madagascar pour Kanal Austral, puisque Kanal Austral a ouvert dernièrement son bureau à Tananarive, là où je suis exactement, avec le palais de la Reine qui est derrière. Et ce mois-ci, Madagascar est à l'honneur encore parce que Voisinage est consacré à Madagascar, parce qu'on est à Tananarive là, mais on va pas rester à Tananarive, on va aller visiter une ville, comme on l'a fait dernièrement avec Majunga. Ce mois-ci, c'est Tamatave, la ville de Tamatave, la ville qui est complètement à l'est de Madagascar, qui va être visitée par Kanal Austral, par Piment TV1. On va quitter Tananarive dans un instant, direction par la route. Oui, oui, par la route, 450 kilomètres, 7 à 8 heures de route en voiture, hein, jusqu'à Tamatave. Et là-bas, on va découvrir un petit peu le pays, on va découvrir la ville de Tamatave avec la faune, la flore, bien entendu, puis surtout les habitants de Tamatave, hein, les Tamataviens, comme on les appelle, hein. Donc, on perd pas de temps dans des longs discours. On va tout de suite prendre la route et après, direction Tamatave, on se retrouve après. Alors, tu es à Tana toujours ? Toujours à Tana. É kosa ou fé dan lé zéskalié de Tana ? Ben, nou sa rod in ofis de tourisme pou alé à Tamatave. Tamatave. Ouais, pour visiter Tamatave. Pour visiter. Parce que le voisinage de ce mois-ci, c'est Tamatave. Tamatave. Ouais, il faut regarder où tu mets les pieds parce qu'il y a beaucoup d'escaliers ici, hein. Ah oui. Parce que regarde la quantité d'escaliers qu'il y a ici. Et le paquet de monde aussi. Il faut faire même attention pour traverser la route, hein, ici, hein. Voilà. Donc, il y a la lame qui est devant. Hein, et regarde la quantité de monde qu'il y a ici dans ces escaliers-là. C'est impressionnant. Il y a du monde là, hein ? Il y a des chevrettes, regarde là. Des chevrettes. Chevaquine. Non, ma di aou in afèr. I di pa chevrèt. Ah. I di krevèt. Ah. Sa, i lé kréol, sa, i di chevrèt la, non ? C'est vrai. Hein. Chevaquine, krevèt. Kamaron. Kamaron. Sa, chevrèt sèk, sa, sé mon in pé, sé ti kabo. Hein, ti kabo, pa isi. Ouais. La fé sèk. Hein, pétèt ke sé bishik sèk, non ? Sa, la bishik sèk. Bishik sèk. Regard. Sa, sé bishik sèk. Hein, hein. Na plizièr kalité, ouais. Ouais, mé fo pa ral tro lodèr, hein. Hein. Kosa ou fé ? Fé la poz, koi. Ben, é sé koi moto la ? Moto la, mé ? Ben, ma trouv in moto isi. Hein. Paré moto la lé a vann, mé si mi sa ashté sa, la pankor fé la rout ant Madagascar é La Réunion. Koman ou vé mi rant La Réunion avèk in loto konmsa ? Anfin, in moto konmsa. La poin rout. Sé konbien le moto ? Déza, banna la annuiyé pou fé in rout si la mèr, sur la route littorale. Si sa fé in rout ant Madagascar é La Réunion pou ke mi puis ashté se moto la ke mi èm bien isi, mi poura zamé rantré avèk. Sé konbien le moto ? Y a pa de pri. La poin le pri. Isi, lé trè sinp. Sé ou i fé le pri. Ah. Ou di in pri. Ah. Apré, ou vann le moto. Ah bon ? Ben. Mé le moto, i roul vréman, sa ? Ah ben, gard motèr la, koman lé nèv é tou. Pétèt ke sé du bling-bling, hein. Sé lé zoli moto. Pétèt tout lé nèv konmsa, mé andan la poin rien. Ah. Parske néna bonpé de moun lé konmsa, hein. Dési lé prop, lé nikèl, mé andan la poin rien. Ah, ben, sé pa akoz moin kouyon sa, hein. Ben, i rosanm in afèr konmsa. Sé zis in réalité. Ah. Ouais. Lé bon ? Bon, ben, mont amoin le moto. Mé le moto lé la. Sort aou dovan, ma film le moto. Bon, zordi nou lé samdi, dépar pou Tamatave. Ouais, dépar pou Tamatave, dirèkteman. La, nou lé a Tananarive. Ouais. É lé to parske lé 8 èr le matin, é donk i fé ankor fré. Oui, i fé ankor fré, oui. Donk la, nou néna prèsk 7 èr de rout a fèr. Ouais. Hein ? Ben, nou sava, nou pèrd pa le tan. Pi sur la rout, nou va trouv pa mal de shoz, hein, nou va arété pétèt in ti pé. Mé bon. Ben, lé bon. Lé bon, si mal o vant, nou néna, nou va arété. Hein ? Madam Mimosa, ou lé pré pou fé la rout ? Oui. Bon, ben, lé bon alor. Lé bon alor. Lé parti. Lé bon. Alor, ou s'arèt in ti kou sur la rout ? Ouais, nou sa pran de lo, in pé koka. Parske si i gingn mal o vant, ouais. La pèr mal o vant. Ah, ah, ma pèr mal o vant, moin. Bon, ben, lé bon, alor, kèl nouvèl, koi ? Pa rienk amoin, Lalane osi. Lalane osi. Lalane la pèr mal o vant. Lalane ki lé nout référan à Madagascar, à Madagascar, hein, la personne responsable de Kanal Austral à Madagascar, hein. Voilà. De toute façon, on aura l'occasion de le voir tout à l'heure. Ouais. Hein, la, nou sa gard in ti kou dan se magazin-la ousa i vann ke dé boutèy. Hein, la, nou lé sur la rout, la, hein. La, isi, i vann ke dé boutèy. Oui, on a des bouteilles, un peu de tout. Un peu de tout. Ouais, ouais. C'est une petite épicerie. Petite épicerie qu'on puisse acheter quelque chose. D'accord, mais c'est une grande épicerie par rapport à tout ce qu'on a vu, hein. Ah oui, c'est une grande. Il y en a des tables et tout. On est sur la route de Tamatave, là, alors, hein. Oui, on est sur la route de Tamatave. On va sortir de Tana. Oui, là, on est encore sur Tana, là ? On est encore à Tana. D'accord. Après, on va sortir, comment je dis ça, frontière. La frontière. Frontière de Tana. D'accord. Et on va rejoindre la route. Et on va voir beaucoup de choses sur la route. Parce qu'il y en a quelque chose à voir sur la route. Ben, d'accord. Il y en a des parcs et on va s'arrêter, on va voir. D'accord. Qu'est-ce que tu vas faire, Alan ? Bon, on est à Ambantsena. Oui. On va manger du riz composé avec du brède. Ici, on l'appelle vary amin'anana. Ouais. Vary amin'anana, on va manger ça. Et des saucisses. Et des saucisses. Et des saucisses. Mais il y a que toi qui vas manger, alors. Ah oui. Parce que nous, sinon, on va être malade. Mais je vous invite quand même. Ah oui, tu nous invites seulement te regarder manger. Ah oui. Ben, allons-y. Allons-y. On est à Ambantsena. On va manger. Donc, on va aller là-bas pour voir un peu plus le... D'accord. Et tu vas manger des saucisses, toi ? Chalèr, koman pou sa, moin ? Té, kosa i vé dir sa ? Koz konmsa, nou lé an télé, nou, la. É ali mèm la di, la di anou, sirtou manz pa sa, va gingn mal o vant. Madam Mimosa, pétèt, i manz sa, non ? Non. Manz pa sosis, non ? Avèk brèd. Non, non. Mé La Rényon, laba, kan ou fé in ti ri sho, avèk in pé brèd, avèk in pé sosis. La Rényon, oui. Hein, mé isi, non. Non. Ah bon ? Gard lé sosis, koman i lé. Oui, il y en a beaucoup de saucisses. Il y a beaucoup de saucisses ici ? Ah. C'est la dame qui fait les saucisses. Qui fait les saucisses avec le riz. Et qu'est-ce qu'ils ont, les saucisses d'ici ? Hein, tu connais la pub, hein ? Et qu'est-ce qu'ils ont, les poulets d'ici, là, chez nous ? Mais c'est avec de la viande. Oui, mais pourquoi les saucisses d'ici sont meilleures ? Ben, je sais pas, même moi, je ne sais pas. Mais c'est pas, parfois, c'est toujours ici que s'arrêtent les voyageurs qui vont vers Tamatave, manger un peu, pour manger un peu de trucs chauds, là. D'accord, voilà. Ok. Voilà, les saucisses. Ça, c'est cuit. Et ça, c'est pas cuit. Ça, c'est pas cuit, ça, c'est cuit. Et ça, c'est cuit. Ça, c'est chaud. Alé. Sé zoli, le sosis. Alé fé in rougay sosis. Non, sé zoli, mé moin, manz pa rougay sosis. Mais moi, je vais manger, hein. Ah ben, on va te regarder manger, alors. Vous allez m'admirer. Apré, si li la gingn mal o vant la, di ali kri pa. Hein. Parske talèr la, di anou, ouais, moin, mi sa rod médikaman, hein. Hein. Ah, mé j'espère pou li, li krira pa. Lé bon, alor. Il fait noir là-dedans. Tu vois quelque chose dedans ? Et à quoi tu as cheveux comme ça, oh ? Comment ? Aux cheveux, regarde. Comment mon cheveu. Pareil, un cheveu, pareil, une perruque malgache. Ah, mais ouais. Bah, c'est mes cheveux, c'est pas perruque, ça. Ah, ok. Ah, vary anana, des saucisses. Version saucisse. Sa, néna kari. Donc là, je vais manger. Oui. Oui, vary anana, oui. Je vais manger. Vous allez voir comment je vais manger. Là, c'est bon, hein, là, je vous invite de manger. Mais tu mangeras plus après-midi. Si. Parce qu'il est seulement 9 heures du matin. Mais si, je vais encore manger, c'est une sorte de petit déjeuner, hein. Ah bon ? Un peu. Ah, il est grillé sur la braise. Tout de suite devant, comme ça ? C'est déjà cuit. Ah oui. Et on chauffe un peu. Ah, là, c'est seulement pour chauffer, là, alors, hein. Voilà. Comme ça. Ah, c'est comme ça, alors ? Oui, c'est comme ça. C'est des riz, du bread. Riz avec du bread. É i di pa rien, non ? Ça s'appelle vary amin'anana. Ouais, ouais. L'anana, c'est du bread. Oui. Et vary, c'est du riz. Ça s'appelle vary amin'anana. Vary amin'anana. Vary amin'anana. Et on mange seulement avec une seule saucisse ? Vary amin'anana. Anana. Ah oui, avec du saucisse. Parfois, les gens ici à Mada, quand c'est le matin, il est fatigué de la nuit en buvant et tout. Le matin, on mange ça tout de suite. Et ça, comment je vais m'expliquer ça ? Ça diminue le, comment je vais dire ça ? Le taux d'alcool, non ? Le taux d'alcool, voilà. Manala makafka. Ça s'appelle ça en malgache, manala makafka. Kréol, koman i di sa, li, hein ? Kan i boir lalkol le soir ? La rouli. Hein ? Tir la rouli. Nou néna la rouli. Oui, oui. La rouli, ben. Sa, sé in bon afèr pou tir la rouli. Voilà. La Rényon, koman i fé pou tir la rouli ? Ben, je fais un rougail tomate bien fort kotomili, avec un saucisse frite, bien kotomili frite, avec un petit bread. Avec un petit bread. Bien rougail brinjèl. Mais là, donc, c'est seulement la soupe. Ah oui. Je vais goûter, hein. Vas-y, vas-y. Moi, je vais manger. Vas-y, on te regarde. Ah, vous allez me regarder. Ben oui. Ah oui. Là, on a la rouli, hein. C'est bon, hein ? C'est bon. C'est bon. Mais tu manges pas avec du piment ? Non, je mange pas avec du piment. Il y a vraiment pas de piment, alors. Quand je passerai à La Réunion, je vais vous faire ça. D'accord. Ah, d'accord. Ok. Et nous, on va te faire goûter notre saucisse frite avec riz et bread aussi. Alors, tout le long chemin, la, rienk sosis ? Oui, tout le long chemin, la, rienk sosis. C'est la ville des saucisses. La ville des saucisses. Quartier saucisse. Ke pa moin, si té i égzis kartié sosis. Bah, depuis son vient à Madagascar, on connaît pas. Kartié sosis, non, moin, zamé koni, moin. Tu as bien mangé ? Oui, très bien mangé. En plus, c'est pas cher du tout, hein. Combien ça coûte ? 1000 ariary. 1000 ariary. Environ. Environ, en euros, ça, c'est combien ? Ça fait à peu près 30 centimes d'euros. Voilà, voilà. Hein, 30 centimes d'euros, hein ? Voilà. Voilà. Ça peut maintenir jusqu'à midi, hein. Ah oui, donc, il veut dire qu'on peut manger un repas comme ça par jour. Ici, il y a des gens qui mangent un repas par jour. Oui, donc avec 30 centimes d'euros, on peut manger une journée. Oui, on peut manger en une journée. Ça, il y en a même jusqu'à 20 centimes, à 10 centimes, on peut manger. Ah, ouais, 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 d'accord. Il y a des petites soupes sur les... Sur la route, là ? Sur la route et tout. On peut manger. D'accord, alors. Mais le plus dur, c'est d'aller trouver les 20 centimes d'euros. Ah oui. Ah. Voilà, voilà le plus dur. Merci, Fausto. Merci. Donc, on continue la route ? On continue la route. Azala. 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 La rou pèrsé. La rou pèrsé ? Alé, nou arèt in instan. Té, nou la pa la shans, nou, a shak foi, hein. Aïe, aïe, aïe. Vous vous rappelez la dernière fois qu'on était à Nosy Be ? Ouais. Hein, on prend un taxi pour rentrer, la rou i pèrs. Et ici, pareil, la rou i pèrs. Oui. Crevé ? Il faut changer. Ça, c'est crevé. Et alors ? On va changer tout de suite, alors. Faut changer tout de suite, alors ? Oui. Hein ? Oh là là, ça va me faire perdre du temps, ça, non ? Combien de temps ? 5 minutes ? 10 minutes ? 15 minutes. 15 minutes ? 15 minutes ? Oui. 15 minutes. 15 minutes. Bon, 15 minutes, hein. Fo nou èd ali, non ? Ou déza vien moin shanj in rou ? Ba, dopi kan ? Ba, lé tan pou aprann, hein. Mon loto, la rou i pèrs dési shomin, mi lès la, mi asiz dan mon loto, mi téléfone, mi di, vien shanj mon rou. Sa pa lèv. Mé li fé in bonpé zafèr. Ouais, mé san in rou, la rou i gingn pa. Donk, i fo pa li kont si moin. Non, voilà, kont pa si ou, an tou ka, hein. Ditou, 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 ditou. Ouh là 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 là. Eh, erèzman nou la amenn Madam Mimosa, hein. Ben, ali mékanisien. Non, mé konm koi. Lo shofèr i koné pa tro ousa i fo mèt lo loto pou gingn tir la rou. Ali, li koné, li donn la min, li mèm la dévis lo rou. Voilà, konm koi la, néna défoi ou di ou amenn in moun la. Li lé pa sèlman kuizinièr shé nou dan Plézir Kréol. Ben la, nou dékouv ke li gingn shanj la rou loto osi. Ben. Li la pa di anou sa, li. Nou té koné pa sa, nou. Ben. Lé bon la ? Ben, ou la pa di ou gingn pa ranj in rou loto ? Fé avèk lé moiyin du bor. Fo shakinn i tourn in kou. Ah, dakor. Donk la di, konm nou la pa fé du spor se matin, ouais, shakinn i tourn in kou. Hein ? Omoin konmsa, nou na linprésion ke nou la fé du spor. Tousa domoun la pou shanj in rou, té. C'est pas encore bon ? C'est pas encore bon. Il faut monter, monter, monter. Il faut monter, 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 monter. É la, rogard kosa zot la fé avèk mon savat. Oté ! Eh, la ma pi savat. Ben, falé trouv in trik, hein. À toi, Lalanne. Shakinn i tourn in pé, la. Chacun son tour. Fé a mezir, li anfons mèm out savat, la. Mé la, poukoi... Mé pa grav, moin marsh pié ni, pa grav. La, poukoi ariv la otèr la rou, la ? Kosa mèt Ventoline ? Madame Mimosa i mèt... La mèt Ventoline. Tro d'émosion ? Non, mé lé souflé. Oui, souflé. Ah, osi, sa démont la rou. Ça t'a fait transpirer. Ah, Tsarabé. Tsarabé, balans pa. Eh, di pa moin, ou si ou vé sa balans sa, ti. Ba, zamé, ou vé mi kas son ti balansoir. Gard la grandèr son ti balansoir, la, ou vé balans sa, ti, ou la. Hein ? Eh ben, la vi konmsa, domann ali in tour. Non, mé, oh. Hein ? Ba, marmay partou, sa na tout zafèr la, i rod konplikasion. Isi, non, dé morso d'boi, i fé son balansoir, hein. Hein. Ah. Fo manzé, sé pa bon sa, sé ankor vèr, non ? Ouais, mais il y a des bananes mûres. Tu veux des bananes ? C'est encore... Non, c'est pas comme les bananes de Tana. C'est pas pareil. C'est pas pareil. Oui, c'est un autre, on a comme ça à La Réunion. Mais pour manger, là, c'est encore vert, c'est pas bon. C'est pas bon, c'est mûr, ça. C'est mûr, ça ? Ouais. On dirait que c'est un peu vert. Regarde les bananes sur la route de Tamatave. Ah ouais. C'est différent des bananes de Tana, hein. Ah bon, c'est pas pareil ? Ah oui, non, c'est pas pareil du tout. Ah bon ? Nou va mèt dé... Nou va pran dé, troi ti vètman. Ouais. Nou donn madam la pou marmay. Lé bon. Hein ? C'est quoi tu vas donner là ? Nou va donn dé ti savat. Mé banna i mèt pa soulié talon isi, té. Ben, nou donn, si... La, out soulié talon la, mené. Sé pa moin sa, ma la gagné. Ah bon ? Ah, madam Mimosa i donn out soulié. Soulié, soulié pou om. Mésyé, mésyé, mésyé. Mèrsi. Ah, ou di ali konmsa, soulié pou mésyé la. Ah. Mé si na poin mésyé, koman li fé ? Ah, oblizé, néna mésyé, néna zanfan, poin mésyé. Ah, ben, ou koné pa, néna bonpé d'moun la, néna zanfan, poin mésyé. Si li trouv in ti mésyé, li donn. Ah bon, dakor alor. Au revoir. Au revoir. Otrinoun la, ti ? 500 ariary. J'ai pas 500 ariary, tu as 500 ariary ? Otrinoun sa ? 500. Otrinoun ? 500 ? 500 ariary. Donc ça peut avoir quatre. Quatre. 100, 1000, 500. Allez, allons. Allez, on y va. Ok. C'est bon, hein ? C'est bon ? Là, c'est bon. Ok. Les litchis de Madagascar. C'est des litchis chinois, hein ? Ah, chinois ? Oui, ça s'appelle des litchis chinois. Bah, c'est à Madagascar. Ouais, ouais. En fait, ils ressemblent à la molécule du sida. Ah, mi vé pa, moin. Non, mais en plus, c'est bon, hein, c'est vraiment comme le goût des litchis. Et la chair, pareil, le litchi, tout pareil. D'ailleurs, ça s'appelle le litchi de Madagascar. Et ici, on l'appelle le letchi. Ouais. On l'appelle le letchi ici. Oui, on l'appelle le litchi chinois, ouais, ouais, ici à Madagascar. D'accord. À Tana, Là-bas, c'est très, très cher. Ah bon ? Mais ici, c'est un bon prix, hein. C'est pas trop cher, hein, parce que là, on a payé, allez, 50 centimes d'euros pour tout ça. Ah ouais. Ouais, ouais. Donc, c'est moins cher par rapport à Tana. Ah ouais. En plus, c'est par rapport au litchi ordinaire, c'est plus bon, hein. C'est meilleur ? C'est meilleur, c'est meilleur par rapport. Ah ouais. D'accord. Eh ben, nous voilà à Tamatave, il est le matin, bien entendu, avec un soleil comme ça, on peut pas dire qu'on n'est pas le matin. En plus, soleil dan zié gran matin comme ça, parce qu'on est arrivé hier soir à Tamatave, il était quand même assez tard, fatigué, tout le monde, on a eu qu'une envie, c'est d'aller dormir. Donc, du coup, ce matin, réveil très tôt et on va découvrir un petit peu Tamatave. Donc, il nous a fallu quand même pas mal de temps pour faire Tananarive-Tamatave, parce qu'il y a à peu près 450 kilomètres entre Tananarive et Tamatave. On a quitté Tananarive, il était 8 heures le matin. On est arrivé, il était presque 6 heures hier soir ici à Tamatave. Il faisait nuit parce que ici, là, on est en hiver et en hiver, à partir de 5 heures, 5 heures 15, il commence à faire nuit, hein. Donc, du coup, aujourd'hui, avec un beau soleil comme ça, on va visiter un petit peu Tamatave et on va commencer par aller visiter vers le nord de Tamatave, un endroit où tout le monde, quand ils viennent à Tamatave, ils sont obligés de passer. C'est un peu la station balnéaire de Tamatave. C'est Foulpointe, c'est à 50 kilomètres d'ici, dans cette direction-là. Nous, on va y aller dans un petit instant, le temps de prendre un petit déjeuner, parce que le ventre, i na pa manzé, hein, parce que personne n'a pas gagné manger. Puis avec toutes nos péripéties de la journée, la roue i pèrs, i fo shanj la rou, anfin, pakèt trik konmsa. Du coup, nou la pa gingn le tan manzé yèr. Nou sa pran un petit déjeuner et ensuite direction Foulpointe, en passant peut-être un petit coup par un parc. On va aller voir des lémuriens. Et après, on continue la journée, et cetera. Comme ça, avec dans la visite de Tamatave, toujours cette semaine, ce mois-ci, visite de Tamatave à Madagascar. Non. Hier, le voyage était long, hein ? Ah, voyaz yèr té lon, mé bon, zordi sera pa parèy, hein. Ah. Mé la bien dormi, bien repozé. Ah. Sé bien. Ok, alors, bon, nou pran le petit déj, apré nou sava, alor. D'accord. Kosa sa ? Voilà les litchis de Madagascar. Les litchis ke yèr nou la ashté sur la route, la. T'es sûr que c'est ça ? Du coup, mé néna dout, sa pa létshi, sa ? Ça, c'est comme des fleurs là-bas chez nous, ça. Gard sa, néna dé grin dedan. Le fruit pareil et tout, mais... Li resanm le létshi, mé sé pa létshi, mi kroi pa. Mi kroi nou fé lérèr, nou, non ? Ou kroi ? Ou di sé létshi, mé i resanm, hein. Ah ben non, fo pa kasé. Non, ma rouv in kou, hein. Parce que c'est un autre, ça. C'est une autre qualité, ça, alors. Il est pareil, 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 mais il a pas le grain dedans. Et ça, c'est un modèle que nous, on a ici à La Réunion. Ah, ici, à La Réunion, nous, on a, non, ça ? Mé li resanm, hein ? Li resanm. Ah oui. Hein, comme quoi, l'apparence est trompeuse, hein, faut faire attention, hein. Comme quoi, hein. Le grin, i fo vni La Rényon pou planté. Mé i donn pa de fruit. Mé i donn pa de fruit, li rès konmsa. Non, mé i fé zoli. Ah, i fé zoli. Bon, ben, si, i fé zoli. Bon, ben, nou la di, hein, nou la tronpé, hein, sé pa le létshi de Madagascar. Sé pa sa ke nou la ashté sur la rout, la, hein. Non, lé pa sa. I resanm, mé sé pa sa. D'accord, alors, ok. Ben, talèr ou la fin, ou kour dési, ou di ou sa kas inn pou manzé. Sé pa sa ditou. Ça, c'est pas des litchis, alors ? Oui, ce n'est pas des litchis, mais c'est juste une fleur. Une fleur ? Oui. C'est du poison. Mais c'est un coup, peut-être, si on touche ou si on mange par accident, ça fait faire mal. Ça fait mal, alors ? Oui. Ah, d'accord, alors. C'est comme du poison. Ah, donc il faut faire attention, il faut pas se tromper parce que les deux, ça ressemble, hein ? Oui, ça ressemble bien. Ah, d'accord. C'est pour ça que tu t'es retourné, tu as dit, eh, ne mange pas ça, c'est pas ça parce que c'est dangereux. C'est dangereux. Ah, mé sa, ah, ben. Voilà, ça, c'est létshi. Ça, c'est létshi, mais ça, c'est une fleur. Ah ouais. Ok, alors. Ok. Bon, ben, si sé la poison, nou manz pa poison, non ? Eh ben, direction Foulpointe, là. Foulpointe. 50 kilomètres. Hein ? On est sur la route avec tout le monde et dans un instant, nou ariv laba. Mé sur la route, néna in ti landroi i apèl le parc Ivolon. Alor, fé konmsa, mi kroi. Hein ? Donk, sa néna. Néna dé lémurien, dé tortu de Madagascar, un peu toutes les plantes et la faune de Madagascar. En tout cas, la faune du côté est de Madagascar, côté de Tamatave et toute la zone, hein. Eh ben, nou arèt in ti kou. Si lé ouvèr. Bon, zordi nou lé dimansh, zordi lé ouvèr, pétèt, non ? Ouais, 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 mi pans, hein. Ah bon ? Ok, alors, on y va. Des bateaux en bac, prend du sable dans la rivière. Hein ? Le sable de la rivière, et il mélange avec les cailloux qu'il casse à la main pour faire du béton ensuite, là. Le park Tivoli. Sé dé shariot sharbon. Bin, i mèt lo zèrb dovan pou évit ke lo sharbon i sort du sak plastik. Ah ouais, néna mèm in koshon sur le rado, hein ? Sur le rado. C'est impressionnant, un cochon sur un radeau. Ah ouais. Ah ouais. En plus, il est sage, hein. Ah, i bouz pa lo koshon, hein. I bouz pa. É la, sur ce rado-la, i transport de la marchandise. De la marchandise. Hein, é du sharbon, zénéralman, sa, hein, parske sa, sé du sharbon, sa, hein. Alor, Lalagne, oui, isi à Tamatave, néna lé rout pou konduir la marchandise, mé néna osi lé rivièr, hein, ke l'on voi isi, hein. Les rivières que les gens transportent leurs marchandises, sur les rivières, charbon et tout, de l'autre côté, vers ici. Voilà. É Lalagne. Oui. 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 Qu'est-ce qu'il y a ? Mé rienk Madagascar i voi zafèr konmsa. Ah oui. Un cochon sur un radeau ? Ah oui, un cochon sur un radeau. En plus, le cochon, il ne bouge pas. I bouz pa. Ouais, ouais, i bouz pa. On dirait ke li koné ke si li bouz la, li va tonbé dan lo. Oui. Il est attaché aussi. Oui, quand on voit ça, on dirait que le cochon est déjà habitué. Il est habitué. Il bouge pas. Il bouge pas. Incroyable. Ah ouais. D'accord. Et donc, dans la rivière ici, ils creusent la rivière pour trouver du sable au fond de la rivière. Du sable, oui. Hein, et ensuite, ils les transportent dans des pirogues profondes comme celui-là, hein. Et avec ça, ils vont casser des cailloux pour mélanger et pour faire du béton ensuite. Du béton, oui. Hein ? Parce que les sables, bon, en ce moment, les sables, beaucoup de monde cherche. Oui, oui, pour faire la construction. Pour faire la construction. En plus, c'est moins cher ici. C'est moins cher ici. C'est moins cher par rapport à la ville et parce que on attend seulement que les gens cherchent. Et puis, il y a les camions qui viennent chercher ici. Oui, les camions qui viennent chercher ici. Voilà. Il faut aussi une habitude pour procurer le sable là-bas, hein. C'est pas une affaire de jeu, hein. Oui, parce qu'ils plongent sous l'eau, ils vont récupérer le sable sous l'eau. Ah oui, ils plongent sous l'eau, en plus. En plus, après, ils les mettent sur les canaux, hein. Ils risquent leur vie avec ça. Ah ouais, ouais, ouais. Et les autres qui font du transport, ils transportent sur des radeaux, des radeaux de bambou, comme on l'a vu le cochon, là, hein. Comme on l'a vu le cochon. Ouais, ouais. À La Réunion, on appelait ça avant des zingades. Hein, ke lé zingad. Ah, du coup, le mèg comme un zingad, comme un radeau, un petit radeau mèg, quoi. Hein. Ah, ouais. Eh ben. Qu'est-ce qu'on dit ? Maman, maman, qu'est-ce qu'on dit ? Ah, ben, un petit chocolat, tiens. Ah, il faut faire attention aux yeux, là. Tsy maninona ve ny maso amin'io? Tsy maninona raha fa zatra ka. Arakaraka fahazarana zegny le izy. Fahazarana. C'est un métier de femme ou d'homme aussi ? Tout le monde, à Mada, tout le monde peut faire, même les enfants. Les enfants. Même les enfants. Même les enfants. Même les enfants. Elle aussi, elle fait ça. Ah oui, les enfants connaissent faire ça. C'est vrai que, ben, je peux faire alors. Même les femmes. Ah ouais. Eh, ousa sa va fé ou la ? Attention, ou la. Ben, je fais si elle fait, c'est... Alor, anou ki alon mizé, ki a ? Je sais. La ou sa kas galé. Oui, je m'assois. Hein ? Ni la, attention les yeux. Oui. Attention les yeux, la, Diao. Hein ? Parfait. Comme ça. Alé, kas galé, ma fé béton, fé la kaz, moin. Hein ? Atann, si in ti marmay konmsa i gingn, ti, fo mi gingn, té. Pa posib, hein ? Ah bon ? Konmsa ? Voilà. Eh, galé pa, galé pou ou. Fo ma fé kèl kou. Hein ? Un peu plus fort. Un peu plus fort. Konmsa. Ah. Ah, mé i kas galé osi. I kas galé, hein ? Ah oui. Hein ? Plus fort. Ziska domin, nou gingn pa fé 1 mèt kib béton avèk ou la ? Tous les jours, vous faites ça ? Tous les jours ? Tous les jours comme ça ? Ah, ben c'est un métier, ça, kas galé, là. Ah ouais. Et après, il vend ça après ? Oui, il vend après. Oui. Presque tous les jours, c'est son travail. Oui. Sans ça, il ne mange, c'est sa vie. Ah oui. Et presque toute la famille, c'est un travail familial. D'accord, alors, hein. C'est un travail familial. Voilà. Madame Mimosa va essayer. Ah, osi sa kas galé ? Voilà. Ah, ou on diré ou la gingn kas galé lontan, hein ? Madame Mimosa, on a plus la force que moi. Hein ? On a plus la force. Voilà. Hein ? Lé bon. Ah oui. Ah ouais. Inona zany ny vato rehefa ohatra hoe hividy? Ohatra hoe Ohatra hoe amidy? Ah. 250. 250. Raha ohatra zany 250, francs. Oh, oui. Ah. Arakaraka inona moa izy ty? Arakaraka ariary mantsy. 250 ariary. Ariary. Hein? Le prix, combien ça coûte? Par jour? Araka na tomobil raha na. Ah, ohatrinona zao ny ray gony? Ah, ray gony raiky mandeha amin'ny 1500. Arivo? Ya, 1500. Ah, ça coûte 1500 ariary. 1500 ariary, environ 30 centimes d'euros. Ouais. 30 centimes d'euros le sac. Le sac. Le sac. Ah oui. Le sac. Mais dans une journée, combien de sacs il peut faire? Ao anatin'ny indray andro nareo mahavita firy? Ohatra hoe raha Ko ohatra zao, maraina zao za mahavita 10. En une journée, il peut faire 10 sacs. 10 sacs. 10 sacs en une journée. Ah oui, oui, oui. Ah. Mais montre-moi ta main, s'il te plaît. Zany lé main, tananao. Tsy maninona ny tanana? Tsy maninona. Tu as pas des ampoules dans la main? Ah, la main est dure. La main est dure, regarde ça. Ah oui. Ah oui. Elle est dure, elle est pas pareille, celle-là. Ah, son mari doit être ennuyé avec lui. Ah. Hein? Ah, non, ben, il est habitué. Habitué. Ouais. Ok, alors. Ah, misaotra. Hein? Misaotra. Merci. Misaotra. Merci. Merci bien. Contrairement en ville où ils sont Contrairement, contraire en ville, c'est contraire en ville. Ici, les gens, on peut même pas dire que il est pauvre. Il est pauvre, mais il est, comment on dit ça? Heureux. Ils sont heureux. C'est son quotidien. C'est son quotidien. Oui. Pas comme parfois les gens de la ville passent ici en voyant qu'ils sont tristes, ah oui, il est quoi. Mais il n'est pas du tout malheureux, hein. Voilà. En plus, il est solidaire envers son travail. Voilà. Et ce sont des travailleurs en plus. Ce sont des travailleurs. Les gens croient qu'en ville, ils vont avoir de l'argent. Mais ici, c'est plus mieux. C'est plus mieux. Ils sont toujours solidaires. Ils mangent. Mais s'ils passent en ville après, ils deviennent plus tristes. C'est la misère là-bas. C'est la misère, c'est une question de survie. Oui, oui. Voilà. Alors qu'ici, il y a toujours un fruit à manger. Il y a toujours un fruit à manger, il y a toujours quelque chose à faire. Oui. Il ne gagne pas beaucoup, mais quand même, il peut vivre. Oui, oui. Voilà. K'ou fé galé ou? Ben, madam lé zanti, la done amoin galé, di amoin gard an souvnir, ki sé, pétèt va port amoin shans. Hein. Ouais. Donk, pèrs in ti trou dedan, fé in kolié avèk. Ah, ben, mi koné pa, mé ma gard ali an souvnir, épi mi nora in souvnir omoin d'isi. Ou la ni kas galé. Voilà. La, la, ou na létshi osi. Oui, ça, bah, faut que tu gardes ça en souvenir. Ah oui, moi, je garde ça, hein. Moi, je garde ça, c'est le reste d'hier. Ah, oui. D'accord, ok, alors, bon, ben, bon souvenir ton caillou, hein. Bah oui. Mais bon. Un caillou que m'a cassé. D'accord. Voilà. Et à Majunga, j'ai planté du riz et ici, j'ai cassé du galet avec Madame Mimosa. Et ici, j'ai cassé des galets. Ouais. Hein? Ici, j'ai cassé des galets avec Madame Mimosa. Ah, koz konm in Afrikin, ou défoi. La musique. La musique ici, hein? Hein? On a dansé. Sé malgash, i èm amizé, sa, hein? I èm lanbians, hein? I èm lanbians, hein? Atann dansé. Hein. Ah, ben, nou fine alé tro tar. Bon, ok, on continue la route, alors? Allez. Ah oui. Kosa la fé? Kosa la arivé? Li la pas in ti bout lo trou konmsa pou sa donn fon. Un pont en bois, un petit pont en bois, hein? La route, regarde la route. Ouais. C'est pas une route, ça, hein? Mais c'est pas une route. C'est une ravine. Ah oui, bon. Eh ben, nous voilà, hein. Ah oui, voilà. Bonjour. Bonjour. Kanal Austral. Ah. Ah oui. J'ai envie de reconnaître Kanal Austral. Oui, nous aussi, c'est la première fois qu'on vient ici. Ah. Oui. Alors là, on est maintenant au parc. Ah oui. Hein, Ivoloina. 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 Ah, je sais pas prononcer, hein. Ivoloina. Ivoloina. Et là, tu es avec ton guide. Notre guide. Denis, notre guide. Donc, je me présente. C'est lui qui va nous guider, hein. Oui. Oui. Donc, je me présente, Denis, je suis votre guide. Oui. Oui, et nous sommes ici dans le parc Ivoloina. Ivoloina, ça veut dire, ça vient des noms des bambous. Parce qu'avant, comme vous voyez là, il y a des grandes rivières là-bas. Oui. Ça s'appelle Ivoloina rivière. Ah, ok. Parce qu'avant, dans cette place-là, il y a des bambous à côté, à côté. D'accord, d'accord. Et après, c'est pour cela qu'on donne les noms des places, s'appelle la rivière d'Ivoloina. D'accord. Et ce parc-là, c'est un parc un peu écologique, on va dire. C'était fait pour protéger un peu la faune et la flore de l'est de Madagascar. Oui, évidemment. Oui. Oui, oui. Parce que notre bio ici, c'est, on fait la reproduction des espèces de menacées. Ah, d'accord, d'espèces menacées. Et d'espèces menacées comme ça, ici dans l'est de Madagascar, il y a quoi comme, au niveau de la flore ? La faune, flore, parce que nous, on fait la protection de l'environnement. Oui. Et on fait aussi la, on a arrêté les gens qui a fait le feu de brousse, parce que ça aussi, les feux de brousse, ah oui, ça, c'est une peste pour Madagascar, les gens qui allument des feux dans la brousse, et ensuite, il y a plus d'arbres. C'est ça. Hein, il n'y a plus d'arbres. Parfois, ici, ils ont brûlé la forêt, là. Après, les animaux se sont enfuis. D'accord, voilà, hein. Et donc, au niveau de la faune aussi, donc, vous avez ici des espèces de la faune de l'est de Madagascar, hein, qui sont protégées ici. Oui. Voilà. Et vous avez quoi comme animaux qu'on va aller voir, là ? On a ici, à notre parc, on a 12 espèces de lémuriens. Oui. Et parmi les 12, trois sont nocturnes. Et on a aussi les lémuriens en cage, et on a aussi les lémuriens en liberté. Parce que pourquoi les animaux sont en cage et en liberté ? Parce que presque les animaux dans notre parc, ce sont les animaux qui ont été confisqués à la douane. Ah, d'accord. Donc d'abord, les animaux, on met en cage. Et on met habitué de donner des choses manger. On fixait de donner de leurs choses manger. Après, s'ils ont habitué, après, on relâche ici, en liberté. Après, les animaux, ils savent, ah, c'est l'heure pour manger. Il va venir dans les restaurants parce qu'il a des restaurants spéciaux pour les animaux en liberté. Ah, ici, dans liberté, comme ça, alors ? Oui, oui. Ah, d'accord, tu savais ça, toi ? Ouais. Là, là, hein. Même moi, je connais pas ça, hein. Pour les animaux, ici. Ah, il y en a des restos pour les animaux, il faut faire ça beaucoup, hein. D'accord. Pour préserver l'environnement. Allez, on y va. On y va, on y va. Hein ? Ça s'appelle ceinture des vierges. Et comme vous voyez dans cette plaque-là, comme j'ai déjà dit à vous, là, avant, les parcs commencent 1988 jusqu'à maintenant, sont gérés avec ONG américain. Ça s'appelle Madagascar Fauna Flora Group. Et notre but, c'est, on protège l'environnement et la biodiversité. Et on besoin aussi Madagascar, tout Madagascar va venir verte comme ça. Ah, ouais. Et en bas là, ça, c'est notre sponsor. Comme Colon Zoo, Paris Zoo, sponsor de notre... Ok. Mais on entend quoi, là ? Ça, c'est les cris des lémuriens. Parce que les lémuriens, là, il avait des cris. Cris d'amour, cris de communication, cris d'alerte, cris s'ils sont malades, cris s'ils ont marqué le territoire. Et là, mais ça, c'est des cris territoriaux. Ah. Parce que parfois, il a les lémuriens en liberté, là. Parce que les lémuriens, c'est pareil comme des chiens. S'ils ont là, ils ont pissé. Ça, c'est, ils ont marqué le territoire à eux-mêmes. Donc, par exemple, s'il a les lémuriens en liberté, ils passent au-dessus sur les cases, ils ont fait pipi. Après, les animaux en cage, ils ont dit, « Que faites-vous dans ma place ici ? » Ils ont bagarré le territoire. C'est pour ça qu'on entend des cris, ils sont en train de se bagarrer, là, alors. Oui, c'est ça. Ah, d'accord, alors, ok. On va voir après, hein. Rose, bois d'ébène et palissandre. Oui. Et ça, c'est parmi les bois précieux à Madagascar, ça s'appelle palissandre. Ça, c'est le palissandre, hein ? Oui. Parce que pourquoi les palissandres sont très chers ? Parce que cet arbre, ça grossit, mais doucement. Ah oui, ouais, ouais. Imaginez ça, maintenant, c'est environ 44 ans. Ça, c'est 44 ans, ça ? Oui. Mais il peut vivre 100 ou 200 ans. Ah ouais, ouais, ouais. Mais à force de couper le palissandre ici à Madagascar, il en reste encore ? Il y a, on a encore, surtout dans le nord, Mananara, Maroantsetra, on a beaucoup ça. Oui, oui, il y en a encore. Oui. Hein ? C'est carambole, ça ? Ah oui, et à côté, là, ça, à côté, c'est carambole, hein, mais là, c'est palissandre. C'est carambole. Parce qu'ici, dans les côtes est, chez nous, on a beaucoup de fruits et des épices dans les côtes est. Là, les caramboles, on mange avec du vinaigre, hein. C'est très bon. C'est bon, ça. Ouais. À La Réunion, on a ça aussi. Ouais. Ah, ça, c'est, on peut faire du jus, de la décoration, la salade. Ah oui, la décoration aussi, oui. Dans une verre. Oui, oui, oui. Au lieu de utiliser. Ici aussi, on a une autre sorte de lémurien, hein. Et ça s'appelle le lémur fulvus fulvus, le nom de cet lémurien-là. Fulvus fulvus. Il mange fruits et des légumes. Et les lémuriens aussi, les lémuriens, les mâles, ce sont protecteurs. Et la femelle, c'est la chef de la famille. Par exemple, s'ils ont mangé là, donc, il respecte sa femme. Donc, la femelle mange d'abord. La femelle mange d'abord ? Oui. Ah bon ? Parce que, par exemple, si les femelles cherchent des amoureux là, donc la femelle, il cherche l'homme très fort et l'homme en bonne santé. Ah bon ? Mais si les mâles pas beaucoup de force et pas bonne santé, ils ne se couplent pas. Ah, d'accord. C'est ça. Ok. Parce que les buts après, avoir des bébés en bonne santé, enfants costaud. En bon, costaud, c'est ça. Ah, d'accord. Ouais. Et ça s'appelle, nom malgache s'appelle ravimazambody, nom malgache, mais en français s'appelle Clidemia myrtaceae. Ah ouais. Mais tu as pas un nom plus facile, non ? Ravimazamody. Ah ouais, mais encore un peu plus facile, non ? Clidemia myrtaceae, c'est ça, sinon en français. Il y a pas un nom plus facile. C'est compliqué, hein ? Ravi. C'est du ravi. Bon, d'accord. Et ici, beaucoup de choses on peut faire. À La Réunion, on a ça, mais on sait pas comment ça s'appelle. Oh, beaucoup de choses on peut faire. I sort in ti frui rouz. Violet. Violet, ça se mange, oui, violet, oui. Et on fait quoi avec ? Ah, ça, c'est plante médicinale aussi, pour contre les mal d'estomac. Ah, d'accord. On prend cette feuille, on fait bouillir dans l'eau chaude, on boit, ça arrête le mal d'estomac. Et par exemple aussi, s'il a des encoupes, mais pas avec grand plaie, mais petit, on prend les feuilles, on fait comme ça, dans des mousses. Et les mousses, on met de la place, c'est coagulé, ça arrête les sangs qui sortent. D'accord, alors, ok. Et ça aussi, on peut faire aussi le remplacement des papiers hygiéniques. Si on allait aux toilettes aussi à la forêt, manque de papier hygiénique. Regardez les doux là. Ça, c'est ces grands papiers hygiéniques là. On ramasse beaucoup les feuilles, on essuie la fesse. Et on peut faire aussi. Mais dans la forêt, toute feuille de bois, ou gars, i suiv avèk, hein. Apparemment, oui. Et on peut faire aussi le remplacement des savons si on se baigne dans la rivière. Oui. Manque de savon, on prend encore les feuilles, on fait frotter aussi dans des mousses, on fait le remplacement des savons. D'accord, alors. Même on lave la vaisselle, c'est avec ça. Ah bon ? À la campagne. Fé koi la ? Ben, nou rogard in pé le marshé, ousa ou la di konmsa, na 20 an banna lé la. Oui, na 20 an ma koni banna la, lé toujour la, hein. Toujour la. C'est un endroit où ils fabriquent des tentes, des sacs. Ah ouais. Et puis du vélo, on dit salam. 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 Ah. Ah, tronpé, madam ma konpri, ma tronpé. Ou la tronpé. Bah, du kou, mi di amoin, tout kalité langaz, mi konpran pi. Ah. Oui, ça, c'est le détroit, comme ça. C'est fait à la main. Ouais. C'est fait à la main, tu fais là. Oui. D'accord. Tu parles français ? Ah, petit peu. Oui. Pas trop. Oui, oui. Koz kréol. Eh, bon, ti sak lé bien. Bon, mèt lé zépis dedan. Oui. É la, kosa ou fé dan le fénoir la, dosou la ? Pou savoir koman madam i très, i fé sé zobzé la. Ah oui. Oui, kado, ok. Ah, yeah. Yeah. Ah, d'accord, comme ça. Et là, tu vas faire quoi, là ? Ah, porte-épices. Porte-épices ? Oui. Ah. Et tu prends combien de temps pour faire ça ? Ça ? Oui. 2 jours, une journée ? Un jour. Un jour ? Ouais. D'accord. Ah, ouais. Et c'est fait avec du... Raphia ? Ah non, arbre de voyageur. Arbre de voyageur ? Oui. D'accord. Et vous faites sécher d'abord ? Ah, la rivière. La rivière ? Oui. Ah, ils ramassent ça à la rivière. Oui. Termine ? Oui. Termine. Oui, on fait sécher et après, au travail. Ah oui. Sa mimoza, ou vé pa in tan doubik ? In tan doubik isi ? Non, mé lé imprésyonan, zot la fé, hein. Ah, ou la zamé vi koman i fabrik zot tant la ? Non. Dan marshé forin La Rényon, i vann bonpé. Oui. É banna i fabrik sa isi, konmsa. É isi, é koman i amenn sa La Rényon ? Ben apré, banna, néna bonpé, banna i ashèt an gro. Ah, i ashèt an gro pou i vann laba. Apré, i mèt dan dé konténèr, apré, i anvoy La Rényon, apré, i vann laba La Rényon dan marshé forin. Ouais. Ben oui. Bon, ça pour toi ? Pour toi. Ça, pour toi. J'ai pas compris. Je lui dis, je prends deux là, elle me dit prendre ça pour elle. Ben, ça serait cadeau. C'est pas cadeau, elle a pas dit cadeau. Elle a dit, prends ça parce qu'elle tresse aussi le blanc. Ah, d'accord. C'est pour ça elle dit, d'accord, je prends ça aussi. Allez. Oui. Tu as trouvé quoi ? Je vais acheter ça pour mettre au bureau. Ah bon ? Ah oui. Au bureau de Kanal Austral Madagascar ? Bien sûr. En plus, la couleur, c'est les couleurs de Kanal Austral aussi. C'est la couleur, oui. Ah bon, ok. Ah, qu'est-ce que c'est que ça ? Ça, c'est du crevette baigné, oui, du poisson. Ça, c'est du manioc. Ah. C'est sucré ? Bonbon manioc. Bon, c'est tout ça. Et ça, c'est du bonbon manioc. Hein ? Alor sa, i fo. Alor sa, i fo. Je vais sortir. Oui. Je vais sortir. Attends, ben, je viens avec toi, alors, hein. Ah oui. Bon, je vais goûter. Tu vas goûter ça ? Oui, je vais manger. Ah bah oui, mange, hein, vas-y. Ah, tout le monde a déjà du sachet, là. Ah bon ? Alor, sa, nou va ti malamatine. Il me propose même du monnaie, hein. Ah bon ? Ah oui. Ça, c'est du bonbon coco. Ouais, ouais. Je vais tout de suite manger. C'est bon. Ah ben, c'est bon ? Il faut que tu goûtes, Jean-Claude. Ah, je goûte pas, moi. Mais pourquoi ? J'ai peur, mal au ventre. Ouais, j'ai peur d'avoir mal au ventre. Je goûte pas, moi. Ah. Attends, pas une. Taïn. Tu vas goûter. Encore, c'est combien ? Bon, ah oui, non. À côté, tu règles, non, ça, c'est quoi ? Coco. Ça, c'est crevette, ça ? C'est du crevette. On mange comme ça. Jean-Claude ne veut pas goûter, hein. Non, moi, j'aurais peur, moi, mal au ventre après, là. Non, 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 non. C'est bon, hein. C'est bon ? C'est très, très bon. Ah. Il y en a de poisson. Oui. C'est quoi ? Poisson de rivière ou de mer ? On s'en fout, Jean-Claude, hein. On s'en fout ? On s'en fout, on mange. Ah bon ? On mange. Ouais, mais c'est pas grave, alors. Ça, il y en a aussi des cocos. Ah, ah. Ça, je vais Mais tu mangeras plus chez Tarzan après. Tu manges tout. C'est bon, hein. Hey, Lalane, i vé manzé tout isi, donk i poura pi manzé shé Tarzan. Ben, son ventre sera plein, Lalane. Faut que tu arrêtes de manger, tu mangeras plus. Ah, i manz pa, i gout. Ah, i gout, i gout. I gout. Eh, la lé foutu avèk li la, lé midi, li la fine gout tout zafèr, li la sa boir ankor dolo koko. In instan, li manzra pi rien. Ah ben oui. Regarde. Alors, c'est bon ça. C'est bon. Près de la mer, coco. Ah, Jean-Claude, il veut, lui, hein. Alors, c'est bon. C'est comment ? C'est pas très sucré, oui, mais ça va. C'est bon. Ça va. Ça va. Ok. Et là-bas, il y a le restaurant qui s'appelle le restaurant Tarzan. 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 Allons faire un tour chez Tarzan. Nou sa manzé shé Tarzan ? Allons. Allons, on allait manger Tarzan, alors. Allons. Aller à pied. Ok. Allez. On va aller à pied. On y va ? Oui, on va à pied. Allez, on y va à pied. On y va. Madame Mimosa avait acheté les colliers ? Non. Rien à faire ? Ah. Nou sa éséy pous dinn dan la pant Bel Air. Ah, là. Shé Tarzan. Hein ? Mé bon, alon, pous dinn. Alon. Hein, l'entrée est ici. Allez. Faut cuisiner chez nous, hein. Ouais, et les dindons, ils sont tellement gros et puis ils sont comme des pans. Ah, oui. Vous voyez ? Azafad. Azafad. Bonjour. On peut manger ? Oui. Oui. Eh, est-ce qu'on peut manger au bord de la mer, là ? C'est bon ? Oui. Ok, alors. Est-ce que Tarzan peut nous servir ? Oui. Oui, d'accord. Et c'est qui Tarzan ? Ah, attends. Tarzan est là-bas ? C'est le monsieur, il s'appelle Tarzan. Le propriétaire des lieux s'appelle Tarzan. Oui. Ah, d'accord. D'accord, d'accord. Il a des gros bras ? Et il a une petite culotte. Petite. Té, ah, osi. Ben, Tarzan la an kilot, té, ah bon ? Tarzan la poin pantalon. La ou vien isi, ou sort an kilot Tarzan. Ben, eh, Tarzan la an pantalon. Mé Tarzan an pantalon. An kilot de léopar. Ouais. Léopar, hein. Léopar. Hein ? D'accord, ok. Crevettes frites, brochettes de crevettes, crevettes froides mayonnaise, crevettes en sauce. Après, il y a crabe. Crabe. Ça, c'est le plat Tarzan. Le riz Tarzan. Riz Tarzan. Mé ma pa vi Tarzan amenn le ri pou nou, hein. Li la parti rod son ti kilot, ti kilot léopar. Il est très bon, le riz, hein. Très bon. Ouais, il y a le sel. C'est comme une paella, mais c'est pas une paella, c'est cuit à déco, hein. Ouais. C'est bon. C'est bon ? Bon, après, mal au ventre, nou koné pa, mé an tou ka, lé bon. On va voir après. On va voir après. Lé bon, alor. Alors ? Bon, ben, la, nou la a Foulpointe. Ah la, nou la a Foulpointe. Ouais. Ah ouais. É a Foulpointe, ben, na poin foul é tout le moun i pointe. Donk, nou sa gardé si néna poison, parske Jean-Claude la di anou, i trouv poison, i trouv langous, i trouv kamaron. Na oir si lé vré. Regarde, tout le monde va nous, regarde, regarde, va nous entourer encore. Ah non. Ça, c'est la plage, hein ? Sa la bé, zot osi sot devan. La, li mèt sou shové. Ah, mon shové lé bon, lé bon. Sé in madam, koté ti koté. Bon, la, nou la arivé, nou lé antouré avèk in pakèt de moun. Ah oui, c'est comme ça que, c'est pour cela que... On peut même pas sortir de la voiture tellement que... Langous griyad, kamaron. Alor, fioté. Gèpzone osi, néna kamarad. Néna kamarad, gèpzone, kamarad. Pa lour ? Pa lour. Pa lour. Lé pa lour, sa lé lézé, sa. C'est lourd. Non, non, c'est léger, ça. Mais c'est lourd. Oui. Si c'est pas lourd, c'est lourd. Hein. Où ça ? Non. Moi, je vais pas goûter ça. Tu veux pas goûter ça ? Ah non. Non, mais il faut pas goûter là, il faut ramener avec nous, on fait cuire. Ça, c'est du oursin. Oursin. Oursin ? Oui. Ah. Bon, on y va parce que sinon ça, on va faire un tour là-bas. C'est 20 000. Ah oui. Même pas 2 minutes, 2 minutes, allez, comme ça. La, dan le koin loto, i pran nout tèt. Madame, ça, c'est joli, hein. Non, non, que à côté. Je veux pas deux. Saute, hein. Vous voulez pas notre figure aussi un petit coup ? Ah non. Non ? Non. Non, non, non. On veut pas, hein. Comme c'est rapide, hein. Yeah, rapide. Mé non, koné mèt ramsé, atann, sou le maso. Atann, sou le maso. Yeah. La, mi resanm vréman in vré Malagas. Ah oui. É in demi, parske ou la fé rienk in demi, moin. Non, pa fé lot koté, hein. Koté la pa ditou. Koté. Toi aussi, on peut faire comme ça. Madame aime pas ça. La, ou la bé la ? Non, c'est pas loin, juste là. Juste là, sur le deuxième canal, c'est pas loin. On vient avec toi ? On vient avec nous, avec la Toi, non ? production, on vient. Oh. Mé li, li vé pa, sé pou sa ke moin koz ali, li vé pa. Tu vas aller en pirogue là ? É nou pran le bato, épi apré nou sa shèrsh langous dan le kazié. Kisa, nou ? Nou dé. Ben, nou. Ah, moi, non. Ah non, madame. Moi, non, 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 non. Ben, je vais avec qui ? Poisson bête pas. Atann, t'as pas peur de la mer ? T'as pas peur de la mer ? Si c'est bon ? Tu viens avec moi ? Sur la mer ? On va chercher le langouste. Ah, lé pa isi ? Ouais, sur la mer là-bas. Lé zis la, pa loin. Pa loin. Ouais, même pas 20. En fait, c'est des casiers qu'ils ont mis dans l'eau, là. Voilà. On va récupérer les casiers, puis on va récupérer les langoustes dedans. On va plonger dedans, dans les casiers pour récupérer les langoustes, chacun. Ouais. On plonge. Ok. Ou pèrd pa mon linèt, s'il vous plaît ? Non, mi pèrd pa, mi rann aou tout de suite, out linèt. Ok. Et qu'est-ce qu'ils vendent ? Ils vendent du rhum arrangé. C'est quoi, ça ? Trip Action. C'est quoi, Trip Action ? Ça veut dire, trip effet, peut-être. Ah bon ? Oui. Plus vite ? Ben, je sais pas. Ah bon ? Ben oui, faut demander à lui. Ananas. Sa, Triple Action. C'est quoi Triple Action, là ? Triple Action, il y a quatre sur le feuille. Oui. Quatre sur le feuille pour manger. D'accord. Et le cola, c'est une graine. Oui. Pour manger aussi. Oui. Et gingembre aussi avec. D'accord. Voilà. C'est pour ça qu'on avait appelé Triple Action. Mais c'est plus Triple Action, c'est une explosion, là, ça. C'est une bombe atomique, ça, ton truc, là. Non. Bombe atomique. C'est une sorte de dentifrice. Une sorte de dentifrice. Oui, dans le dentifrice, c'est Triple Action. C'est pas une dentifrice. Ça, c'est quoi, ça, des palourdes ? Oui, ça, c'est des palourdes. Palourdes, hein ? Ouais. Et les palourdes, c'est pêché où, ça, dans la mer ici, ça ? On pêche dans les barrières de corail. Hein ? Barrière de corail. À la barrière de corail, là ? Oui, oui. Et on mange ça comment ? Avec une vinaigrette ? Oui, une vraie vinaigrette. Ah, ok, alors. Ou té néna palourd ? Palourd, 500 ariary, 300 ariary. Les petits. Donn amoin petit, 300 ariary. Oui. Ah, au moins, comme ça, si c'est pas bon, je recrache. Quoi ? Si c'est pas bon, je mange pas. Merci beaucoup. D'accord ? Ouais, ok. Ok, alors. Et ça, c'est les oursins. Les oursins, je mange pas d'oursin, nous. Après, la boîte, c'est très bon que les... C'est très bon ? Oui. Ok, alors. Ok. Allez, attends, je vais pousser, je vais rentrer. On va chercher les langoustes, là, hein. On va prendre les langoustes, là. On va prendre les langoustes ? Ouais. D'accord. Mais t'es sûr qu'on va en prendre ? Si. C'est sûr, ça. toi le plongeur ? Oui. Tu plonges pour aller chercher les langoustes ? Ah bon ? Et il y a beaucoup de langoustes ici ? Ah oui, oui, beaucoup. Beaucoup ? Oui. C'est des langoustes rouges ou bien des langoustes vertes ? Vertes, rouges. Vertes et rouges ? Ah oui. Et est-ce qu'il y a des cigales de mer aussi ? Il y a pas de cigales ? C'est des cigales ? Oui, oui, il y en a des cigales. Ah, ok. Rouge aussi, hein ? Ah, ok. Atann, ma fine fé. Izy koa misy raha tavoahangy. Taïn, c'est où là ? C'est là où il y a la bouteille ? C'est là la bouteille là. C'est là, donc il y a un casier en dessous là. Donc on va aller chercher le casier en dessous. D'accord. Io tonga izy io farany avy eo. Io, io fa eo ihany. Eo ihany io ve? Zany. C'est là alors, donc la bouteille, c'est là où il y a les casiers. Attends, je vais prendre. Là, tiens. C'est là. Ah, on le voit sous l'eau là. Le casier, il est là. Ataovy katokato lakina tsika fa za atao lavitra be. Ataovy ambony ny casier. Bonjour. Ah, voilà. Un bel... Ça, c'est petit, c'est trop petit, ça. Ah, télé. Ouais. Eh oh. Après, le mouillé. Ah, c'est l'idée de faire moramora, quoi. Ah, moramora, hein. Allez, monte là. Monte, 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 monte. Ah, c'est bon, ça. Montre-moi là. Montre-moi. Comment il est gros, là ? Bon, voilà. Celui-là, monte encore plus haut. Ah. Ah, ça, là, ça, il est gros, ça. Ah oui. Il fait combien de kilos à peu près, ça ? Ben, celui-là, environ 2 kilos. 2 kilos ? Oui. Ah ouais. C'est une bête, ça, hein. C'est une bête, ça. Une belle bête. Ah, oh là. Doucement, hein. Ah ouais. C'est un monstre. Ah ouais. Ah. Attention, ça pique, ça. Ah ouais, il fait mal, quoi. Ça pique, hein. Hein, surtout ça. Ah ouais. C'est dangereux, ça. Attends, il est encore dessous, là. Il est en train de plonger encore, là. Il a ramené d'autres, là. Ah, ça, c'est des petits. Tu chantes ? Moin, mi sa pa shanté. Tu sais pas chanter ? Allez, vas-y, chante un peu pour nous. Qu'est-ce que tu sais chanter ? Tu sais chanter Séga La Réunion ? Allez, vas-y. Moin, mi sa pa sa. Hein ? Tu connais pas ? Ah oui. Séga malgache alors ? Hein ? Bon, ben, il est tard et donc on a fini de pêcher les langoustes. Il y a à peu près 4 kilos de langoustes. C'est suffit pour aujourd'hui, là. Donc, ce soir, c'est Madame Mimosa qui va cuire des langoustes pour nous ici à Madagascar, façon créole, façon réunionnaise, hein. Sauce carry. Ouais. Moi, j'aime ça. Tu aimes ça ? Avec piment à côté. Avec piment à côté ? Ah. Il veut partir, hein. Il veut partir, non, c'est pas le moment de partir, là, hein. Ok. Ça va, Time ? Hein ? Lé bon ? Bon ? Ah, lé bon. Ok. Alon nou. Madame Mimosa, regarde si on peut cuisiner ça, parce qu'on a une langouste dedans qui fait 3 kilos 5, hein. C'est vivant ? Oui. Et puis, on a une cigale de mer aussi, hein. Voilà la cigale de mer, hein. On peut manger. La cigale, oui. C'est bon, hein. Et puis l'autre dessous est bien costaud, hein. La, mèt a koté out figir, na oir in kou la, parske on diré lé parèy k'out désin, out figir. Ah bon ? Ouais. On a toujours une affaire. Excuse-moi. Madame Mimosa la kriyé, fé sot. Bon, ok. Ah, mé la, oh, oh, non, pardon. Ça, c'est les guêpes. Ça, c'est les guêpes. Tu vois, ça change rien, là. Ouais, ouais. Rien n'a changé. Et tu manges pas de guêpe, toi ? Ça se mange. Ça se mange, ça. Ah bon ? Mais toi, tu habites à Tana, c'est normal que tu manges pas ça. Ouais, mais ça, c'est bon, ça, oui. Les gens de Tana, ça, ils mangent pas ça. Les gens de Tana, ils aiment pas trop ça. Toi, tu aimes ça, toi ? Ah, en fait, peut-être bien, ils aiment, mais ils connaissent pas trop. Gèp frit, gèp kari, sa, i manz, ouais. Ah bon ? Ah oui. Ah, d'accord. Ouais, sa, moin. Ouais. É kisa ki va shèrsh sa, sé toi ? Hein ? Ben, sé nou mèm ki rod. Ah. Défoi, sé nou kan nou, ouais, défoi, nou ashèt, défoi, sé nou ki rod. Ah bon, alor. Ah oui, kan sé la sézon. Bon, ben, montre moi un petit coup là, s'il te plaît, là. Voilà. C'est bon, il est frais, on va pas être malade avec ça, hein. Il est bien frais, t'inquiète pas. Moi, si je suis malade, je reviens te voir, hein. C'est bon, hein. Regarde mon nom, là. Je vois, tu t'appelles Samuel, toi. Voilà, c'est bon, alors, ok. Bon, ou ti na, hein ? Ah, comme on avait dit, combien on avait dit encore ? Comme on avait dit, 60, pas de souci, mais les places, c'est 10, donc ça fait 70, là, en tout. Pas de souci, mais après, tu vas nous regarder un petit peu bonus pour nous deux. Parce que pour les guêpes, on n'a rien du tout. On n'a rien avec ça, mais seulement c'est le prix de notre grand frère. Ah. Voilà. Eh, dis-moi, tu crois vraiment que je suis né de la dernière pluie ou quoi ? Il pleut jamais ici, donc je peux pas être né de la dernière pluie. Si, il pleut ici. Non, il pleut pas ici. Avant-hier, ici, c'est la pluie. Il y a longtemps que je suis né. Même ce matin, il pleut. Bonjour. Ouais, bonjour. Toi, c'est qui ? Ouais, je s'appelle Thierry. Et alors ? Alors, donc, j'habite à Foulpointe. Oui. Ah ouais, je connais donc Kanal Austral. Et tu regardes Kanal Austral ici tout le temps ? Ah ouais, ouais. Ah bon ? Ah ouais, je connais, tsara, tsara bé Kanal Austral ? Tsara, tena tsara. Ah ouais, je connais ça, tout ça, hein. Ok. Donc avec Kanal Austral, avec La Réunion. D'accord, alors. Ok, ouais. Big up Kanal Austral ? Ah ouais, c'est Kanal Austral. Ok. Ah ouais, avec les Canal Plus, là. Ah ouais, ouais. Ah, mais ça, t'as... Ah ouais, ça, ok. Qu'est-ce que tu vas faire ? Je vais manger des palourdes. Ah. Comme ça, là. Mais palourdes vivants, hein, comme ça. Oui, d'accord. Ah. C'est frais. C'est frais. Et là... On fait ça citron dessus ou on mange comme ça ? Et vinaigre. Ah, vinaigrette. Oui, si. Ah. Et là, je prends ça, je mets ça là-dessus. C'est pas pèk sitron, ça, non ? Ouais. Ah. Ékout, ou kroi sa, néna fé i manz sa, oh ? C'est bon. C'est bon. Ah, je veux plus, moi. Simon, tu veux manger ? Non, merci. Vous voulez manger ? Vous voulez manger ? Ah non, merci. Té, bon, ben, ma manz lé dé alor. Allez, ok. Un cinq, c'est complet. Ou èm bien sa, ou ? C'est bon, mais faut pas regarder, hein, parce que ça, il ressemble pas à rien. C'est des huîtres, comme des huîtres. Non, ouais, mais lé pire encore que des huîtres, hein, parce qu'il y a un peu de sang dedans, c'est jaune dedans, c'est beurk, mais c'est bon. Mais c'est bon. Mais c'est bon. C'est bon. Ça veut dire quoi, beurk ? Ah, beurk, zosin, tu veux goûter zosin ? Ah, mi gout pa zosin, moin. Donn amoin koka vit, moin, s'il te plaît. Hein ? Bon. À plus. Allez, ok, merci. Le matin, la pli i tonm isi, hein ? Ah oui. Hein. Fé pa bon ditou, an plis, dan la grip. Fé pa bon ditou. Mé ditou. Il va changer tout à l'heure. Bonjour, on est avec qui ? Ah, bon, bonjour. Bon, d'abord, bienvenue à l'équipe de Kanal Austral. Je suis Harrison Stefanio, l'actuel directeur exécutif de l'Office régional du tourisme de Tamatave, qui occupe donc la région Atsinanana. Je suis de Tamatave. Oui. Je suis né dans un petit village à 71 kilomètres d'ici, mais j'ai fait toute ma scolarité primaire, secondaire, jusqu'à l'université, ici à Tamatave. Et après, je suis parti en France en 2002. Oui. Et je suis resté 8 ans en France. Et je suis revenu en 2010. Et j'occupe le poste de directeur exécutif de l'Office du tourisme depuis le 1er août 2012. D'accord. J'explique tout ça, pourquoi ? Parce que le fait d'avoir manqué 8 années de la vie, de l'histoire de mon pays, ça m'a donné davantage de passion et de l'amour pour ce pays, mais aussi pour cette région. D'accord. Et comme je suis activement impliqué dans la promotion de notre région en tant que destination touristique, donc je prends le plaisir de partager aussi ma passion. Avant de partir en France, j'étais déjà guide bénévole dans un parc pas loin d'ici, le parc zoologique de Voloina. Et comme maintenant aussi, donc, en tant que directeur de l'Office du tourisme, je me dois de maîtriser tout ce qui est, comment dire, la connaissance de tout ce qui est produits touristiques. Donc, on va essayer d'échanger par rapport à cela. Là, on est sur le boulevard Ratsimilaho. Ratsimilaho, c'est le plus grand roi des Betsimisaraka. Donc, le tribu qui est de Tamatave. Avant, cette rue s'appelait, pendant la colonisation, cette rue s'appelait rue Gallieni. Et donc, une précision, la plupart des rues à Tamatave, avant l'indépendance, elles avaient d'autres noms. Maintenant, donc, elles ont d'autres noms après l'indépendance. Par exemple, ça, ce boulevard, avant, c'était boulevard Gallieni, tout droit. Et puis maintenant, au boulevard Ratsimilaho. Et c'est là où tout se passe pendant le week-end, hein. C'est le lieu où la plupart des Tamataviens viennent pour se rencontrer, pour se ressourcer, pour s'échanger. Comme il n'y a pas vraiment de distraction dans cette ville, même si c'est la deuxième ville de Madagascar, il y a un certain nombre d'activités, donc des jeux, voilà, un peu de tout qui se passe ici. Et donc là, on a en face de nous le port, le port de Tamatave. Parce que l'histoire de Tamatave, bien évidemment, est intimement liée à l'histoire de ce port. Parce que depuis des siècles, Tamatave était un petit village de pêcheurs. Salama. Salama. Eto Bill Mzan, hein. Zan, ya. Zan, izy tsy nametraka fotsiny, dia avy eo indray izy miverina. Ah, ya, mametraka fotsiny, dia mametraka fotsiny izy, dia miverina. D'accord, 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 d'accord. Tu as dit quoi, là ? Bon, il nous dépose seulement Taïn et après, il revient tout à l'heure. D'accord. Salama, madame. Et tu avais négocié pour un bateau, là ? Ah oui. Ah ouais. Ah ouais. Et un bon bateau. Un bon bateau, parce que là, je monte pas, Jean-Claude, si c'était un mauvais bateau. Ah ben oui, hein. Ouais, ouais. Bon, on te laisse négocier, alors. Ok. Et bien là, maintenant, on ressemble à une musulmane, là, avec son truc comme ça. Ou la pli vraiment, hein. Il fait frais, la pluie tombe, il fait frais, n'a pas même parapluie, donc, Non, mais le bateau est couvert, hein. Bateau, donc c'est bon. Ah, bah, si bateau couvert, on va y aller, là. Donc, ben, comme on a un bon bout de temps sur le petit bateau, sur le canal, impossible de s'arrêter si on a envie d'aller aux toilettes ou quoi que ce soit. Ouais. Donc, voilà, le monsieur a pris la clé. Et ben, je te laisse y aller, hein. Lé bon, hein. Lé bon. On n'a pas envie d'aller sous la pluie. Ah ben, vaut mieux ça qu'épi si bateau, hein. Ah. Allez, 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 allez. Allez, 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 allez. Allez, à où ? Allez, à où, à où, allez. Avèk kèl zone avèk yo ? Ah, non, mé pa konpri. Ah. Voilà, les cannes à sucre, transport des cannes à sucre, transport tout. Charbon de bois, les fruits, les brèdes de manioc. Ah ouais. Ouais. Et donc c'est ici qu'ils s'arrêtent, hein ? Voilà, justement. Tout. Ouais. Hein ? Tous ces radeaux-là. Et ils font ça, ils quittent loin ici, ils font combien de kilomètres avec ces radeaux-là ? Oui, oui, il y en a qui viennent de 50, 100 kilomètres, hein. 100 kilomètres avec ces radeaux-là ? Oui, oui. On a rencontré, voilà, là, il y en a qui arrivent comme ça. Oui. Oui. Là, il y a un peu de tout, en fait. Ouais, ouais. Il y a un peu de tout. Toutes les marchandises des campagnes, hein. Voilà, un petit peu de tout. Là, ici, c'est brèdes de manioc avec des oranges, hein. Et tout ça est fait avec des bambous comme ça. Oui. Hein ? Et ils dorment là-dessus aussi, parce que pour faire 100 kilomètres, il faut qu'ils dorment là-dessus. Oui, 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 ils font la cuisine là-dessus, oui, oui. Ils font la cuisine et tout là-dessus. Oui, parce que il y en a qui partent en famille, en fait. Ah oui, d'accord, ok. Il y en a qui partent en famille. Hein ? Ah, on les voit là, hein, tous les radeaux là, hein. Oui. Mais il faudrait mettre de l'ordre parce que justement, voilà, ça ferait mieux, voilà, c'est quand même mieux d'arranger tout ça, quoi. Ouais, ouais. On va essayer de voir avec la PMF. Ah ouais. Oui. Vous connaissez ça ? Ça, c'est des feuilles de raphia, ça ? Voilà, non, de ravenal. Ravenal, ça, ouais. Ça, c'est pour faire les toits, ça, hein ? Voilà, pour faire le toit, voilà. Ouais. C'est plutôt comme ça. Ouais, ouais. Ah, tu as froid ? Ouais. Mangatsiaka ve ? Mangatsiaka ve. Ah, d'accord. Ils transportent du charbon, là. Ouais. Manon. Le fleuve arrive de là-bas. Ouais. Et voilà, en approchant l'embouchure, en fait, donc c'est pas un lac, c'est une lagune, hein ? Voilà. Ah, ok. Donc, fausse lagune. Fausse lagune. Voilà. Mais l'eau est saumâtre ou bien elle est... Non, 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 là, comme c'est le fleuve, là, oui, donc le fleuve passe là et va se déverser plus loin. D'accord. Ici, l'eau est douce. L'eau est douce. Voilà. Et dans les parties là où on ira tout à l'heure, les grands lacs, l'eau est assez saumâtre. Ah ouais. Alors, kontan d'arivé ? Ben oui, kontan d'arivé. Mais le canal de Pangalane est joli. Ouais. Ah non, lé zoli, mais dommage le temps. C'est le temps. Dommage ? Voilà. Hein, dommage le temps. Le temps. Voilà, hein. Bon, ben, ok, à la prochaine fois sur le canal de Pangalane. Et puis, ben, nou retrouv la prochaine fois, non ? Lé bon, nou retrouv. Lé bon. Ou atann pa moin, donk. Ou voi pa la pli, non ? Et là, on vient à Tamatave et on voit un créole à Tamatave, un Réunionnais à Tamatave. Oui, oui. Comment ça se fait ? C'est pas réunionnais, c'est JC. Chez JC ? JC, Jean-Claude Coindin, Non, c'est pas moi. Ah, c'est pas Jésus-Christ, hein, voilà. Non, non. C'est pas Jésus. Eh, combien de temps à Tamatave, là ? Ça fait 3 ans. 3 ans, et 3 ans avec le restaurant ici qui s'appelle le... Le Ficus Nitidabe. Le Ficus, hein, en plein Tamatave, hein. C'est le nom latin du banyan, et je voulais l'arbre dans la cité, voilà. D'accord. Je voulais prendre racine. Je suis un enracineur, mais voilà. D'accord. Là, maintenant, t'es bien enraciné dans ton restaurant ici. Ben, grâce à des gens tels que vous, je serai bien enraciné, c'est tout ça. Après, bon, on va se peupler de sels minéraux et de lumière, voilà. Mais ça, c'est l'essentiel. Et en plus, philosophe et poète. Non, pas du tout, c'est toi qui m'inspires. Bon, je suis pas Pélaka, hein. D'accord. Et un Réunionnais se sent toujours bien à Madagascar ? Ça dépend de tes racines, ça dépend de ton sillon. Ah bon ? Si t'es pas bien à La Réunion, t'es pas bien en France, tu seras pas bien à Madagascar. Tout dépend, voilà, c'est comme ça. Voilà. Soit tu as le sillon qui est bon, après, voilà, après tu peux élever ce que tu veux, tu peux cultiver ce que tu veux, voilà. Ouais, ouais. Ça, c'est l'essentiel. D'accord. L'essentiel, c'est ce que tu as en toi. Après, et pourquoi Tamatave par rapport à une autre ville de Madagascar ? Faut t'enraciner. Oui, il paraît qu'il y avait un peu plus d'argent ici, c'est pour ça qu'on est venu, soyons honnêtes. C'est tout. L'essentiel, c'est ça. Bon. Bon, c'est le fait, non, c'est vrai que j'ai mon amie là, celle qui chante, ouais, Malakié. Oui. Sarah, donc, elle est de Tamatave, voilà. D'accord. J'ai voulu lui monter une bâtisse, une maison, un endroit où on peut être ensemble bien. D'accord, alors, ok. Parce qu'après qu'on a des notes de téléphone qui fait 3000 euros par mois, j'ai dit, bon, vaut mieux s'installer au Madagascar. Il vaut mieux s'installer ici. Au moins, t'as pas que les ondes, t'as au moins le toucher, t'as l'odorat, t'as le parfum, t'as le parfum de l'âme et du corps. Voilà, ça, c'est essentiel, voilà. Voilà. Ok, alors. Ah, mais très bien. Donc, toutes les personnes qui viennent à Tamatave, il faut forcément qu'ils passent un coup de ficus, hein. Et ils vont voir JC, et puis voilà. Passe un coup de ficus. Tu es un passeur, JC. Tu seras mon passeur. Voilà, voilà. C'est comme, tu connais, c'est Albert Charon qui passait le stick, qui ramenait les gens du royaume des morts au royaume des vivants. Voilà. Ah, bah ouais, d'accord. Alors, mais quoi qu'ici, on mange et on boit. Hein ? Et là-bas, je sais pas trop si on mange et on boit. Oh non, mais c'est pas grave, on mange, on boit, c'est vrai, il faut se nourrir. D'accord. T'es un passeur d'âme, Jean-Claude. Mais bon. Voilà. C'est ça qui est beau avec toi. Au ficus, alors ? Au ficus, ouais. Tamatave. Ouais, ouais. Ok, alors. Chez nous, La Réunion, voilà. Voilà. Eh ben, c'est ici que se termine notre séjour à Tamatave. Il est ce matin 6h15 à peu près. Il y a un super soleil, belle image. Et donc, maintenant, direction Tananarive, encore à peu près 8 heures de route. Il y a 450 kilomètres, mais comme il y a beaucoup de virages, donc, 8 heures de route. On repart, on se retrouve un instant sur la route, ok ? Eh, Zazakel. Ah. Bonne madame. Bien, merci, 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 merci. Sa pou son madam ? Ah oui. Eh, ou lé alé boir son madam ? Ben, non, pou marmay, pou madam, mé nou va arété de tan zan tan dan dé ti vilaz. Ouais. Épi nou va doné. Bien. Oui, merci. De rien. Ok, ok. Voilà. Ok. Et on peut prendre du cola tout de suite. On va cueillir. On va cueillir ? Oui, oui. Ouais, ben, d'accord, on lui donne un petit sou. Oui. Ok. Mé fo mont anlèr lo pié la, ou la vi lo pié la, i donn rien. Fais attention. Dis-lui de faire attention, c'est dangereux. Ouais. Dis-lui. Ah, attendez, moi. Eh oui. Ah oui. Mais il est déjà habitué. Ah, fais attention quand même, faut pas y arriver à l'accident. Eh, ou vé kola ou vé pa kola ? Oui, oui. Oui. Bon. Ou vé kola, li mont dési lo pié pou ou. Voilà. É kosa ou fé kola la ? Hein ? Kosa ou fé kola ? Ben, sa fé Coca-Cola ? Sa fé rhum arrangé. Hein, rhum arrangé ? Ouais. Hein. Lé bon, alor. I di sa donn de la fors, in pé rhum arrangé avèk du kola. Ah bon, alor. Ben, lé bon, alor. Ah, un peu plus haut. Casser un peu plus haut. Ouais. Ah, ok. Sa, ok. Fa ok. Tsara be, wa. Efa izy zany. Ok. Miaraka amin'ny ravina. Ah. Tsara. Eh. Ok, ok. Ok. Hey. C'est ça le cola ? C'est ça le cola. Ah. Ouais, ouais. Et le cola, ça fait partie de la famille des cacaos. Des cacaos. Hein, montre là-bas. Ah, ça se ressent, hein. Tu vois, ça ressemble à des cacaos, hein. Ouais. Et là, c'est vert ou bien c'est bon, là ? Tsara be ? Tsara be ? Tsara be. Ah, ok. Comme ça, faut manger comme ça ? Non, il faut enlever la pulpe. Faut enlever quoi ? Et ensuite reprendre que le grain, comme les cacaos. Ah, il faut récupérer le grain. Voilà, attends, là, voilà. La tsisy antsy. Ah. Voilà. C'est ça les grains ? Donc c'est ça les grains de cola. C'est ça les grains. Ah, il faut enlever encore le truc blanc dedans. C'est comme ça. Tiens, regarde, il faut enlever encore ce qui est blanc dessus. Ensuite, il y a que celui qui est rose dedans qu'on conserve. Donc c'est que ça ? C'est que ça, voilà. Et ça, c'est amer, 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 amer. Voilà. Voilà. Eh, tonga de manjary hohanina izy ity. Ah. Tonga de manjary hohanina io ka. C'est mauve dedans ? Ouais. Vous voulez manger un morceau ? Le grain. C'est bon ? Tonga de grain. Ah, il fait la grimace, hein. Alors, c'est pas bon, c'est amer ? Non, c'est pas bon, hein. C'est pas bon ? C'est pas bon. Essaye. Essaye, hein. C'est comment ? Alors ? La grimace, té ? Ma fèt. Aïe, aïe, aïe. Eh, merde. Hein ? Ouais. Ma fèt. Et vous mangez ça tout le temps pour gagner de la force. Au but, fé pti zazakel. Ah, d'accord. Bon, ok. Bah, au moins, on connaît. On savait pas c'était quoi le cola. Voilà. Voilà. Ben, merci beaucoup. Merci. Merci, merci, merci. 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 Au revoir. Bon voyage, hein. Merci. Ya, tu vas voir ce gars-là. J'ai la bouche lé à côté. Ah, osi, mé koi. Ankor, ankor. Ankor, hein ? Ah oui. I fini pi. Fini pi. Ah, ben, c'est ça, Madagascar, des très, très grandes distances, hein. Ah oui. Roulé, roulé, roulé. É la, kosa ou ashté, la ? Nou sa ashté ti kuiyèr pou manzé. Nout barkèt midi, nou la préparé. Parske se midi, nou la prépar barkèt. Oui. Parske sur la route de Tana à Tamatave, ou la de Tamatave à Tana, il y a pas de restaurant, hein. Il y a pas de resto. Si, il y en a, mais c'est des restos gaz. On a déjà porté. Oui, oui. Ce sont des restos gaz. Et on cherche des petites cuillères pour manger. Ah, voilà. Je croise les doigts. Si on a. Si on a. Ah. Il y a pas. Il y a pas. Mé isi, kisa sa pran in ti kuiyèr pou alé zété ? Banna i manz avèk la min. C'est Kanal Austral ? Ah oui, bien sûr. Ah bon ? Ah oui. Comment ça se fait ? J'ai vu tous les jours dans la télévision, Kanal Austral, Kanal 23. Ah ouais ? Ah oui. Ah, d'accord. C'est la première fois que je vois, c'est la première fois. Là, c'est un casque, hein. Ah. Avy aiza zaka mizaka anay Malagasy aty, ah ? Ah. Mahafinaritra be Madagascar. Ah. Indrindra aminay Brickaville aketo. Ah. Tsara be. Ah, oui, sota. Ya rô. Sota, ah. Mamangy anay aty nareo. Ah, ok, ok, ok. Zay, eh ? Ok. Sota betsaka mamangy anay Brickaville, eh ? Ah, ok. Ya. Sota. Sota. Ça, c'est cacao, c'est pas cola, ça, hein. Ça, c'est de vrai cacao, hein. Ça, c'est sapote. Sapote, corossol, banane. Alasary. Ah. Cadeau, tompony entana. É li fé kado, donn panié kado. Oui, cadeau. Ah bon. Juste cadeau, tompony entana, sary, eh. Kado. Kado. Kado osi. À tout à l'heure. Eh, ah, osi, ou vien oir demoun, konmsa, ou donn pa lé kado. Sa, sé korosol, hein ? Sa, sé pa korosol, sa ? Si, sa, sé korosol. Sé pa korosol ? Ah, korosol, sé la. Sa i resanm, la. Korosol, sé la. Sé sa, korosol. Ouais, ouais. Voilà, sa, sé korosol. Voilà. Donk, sa, on peut manger. Ah, c'est difficile de trouver des petites cuillères. Mais nous aussi, quelle idée de venir à Madagascar dans un endroit comme ici pour essayer de trouver des petites cuillères jetables. Hein ? C'est difficile. Fourchette à jeter. Si. Oh. Ah, si. Ataïd, qu'est-ce qui s'est passé là ? Je pense qu'il y a un camion qui est tombé, qui est tombé au fond de la ravine, là ? Oui. Ah, au fond, carrément. Et là, ils sont en train de prendre un câble pour l'enlever. C'est ça, oui. Ah, zala. Mais c'est au fond, ça, hein ? Ouais. Bon, on va aller voir, là. Ah, accident. Accident ? Le taxi brousse. Le taxi brousse est tombé au fond ? Il y avait du monde dedans ? Si, mais pas de mort. Et pas de mort ? Ah, d'accord alors. Et là, ils vont remonter le taxi ? Ils vont remonter ? Zany, ah. Tiako eto mbola manana an'ity rem kely, vetivety anie. Lé farany, fa. Lé farany. Ao. Alé, ramatoa be. Io ana, io vy pika be fotsiny ara, anao ny kavy tsy mahatapaka azy zany. Tsy mahatapaka azy, ouais. Zany le io, ara, tsy zany. Zao, avelao amizay. C'est astucieux leur truc, hein, pour faire monter, hein. Alors ? C'est un camion, il tire le câble et ils ont fait une route en bas. Ça casse un peu pied de bois en bas, au moins comme ça, ouais, le camion qui est en bas, là, il monte dessus, mais bon, je sais pas comment ça fait pour monter la côte là, parce que la côte est dure, là. Ils en ont pris un bout de temps, à mon avis, hein. Ben. Ali, sa va déplasé, li, sa. Sa, li vé pa, fo pa dobout tro a koté, hein. Parske kan banna i tir isi, i ariv de la kot, ali déplas, i blès azot, sa, ben. Ah. Bon, comme de toute façon, ils vont prendre toute la journée là, donc ce qu'ils ont fait, ils ont descendu un peu le câble, et au moins comme ça, on va pouvoir passer, hein. Bon, on me récupère alors, hein ? Ah, ok. Eh, allez pas, reste là même. Voilà, nou lé parti, nou la repris la route, hein. Ça va prendre un peu de temps pour enlever le taxi brousse. En fait, c'était un taxi brousse avec à peu près une vingtaine de personnes dedans, comme l'a dit moi le monsieur d'à côté là, avec au-dessus pas mal de bagages, des bananes surtout, beaucoup de bananes. Et quand le taxi a fait un virage comme ça, il y avait une voiture en face. Et pour éviter la voiture, il a pris, eh ben, bien entendu, le fossé. Et comme le fossé est à peu près 50 mètres plus bas, donc il est descendu. Mais il est descendu pas trop vite, hein, il est descendu doucement, doucement, ce qui fait que la voiture n'a pas fait de tonneau, voilà. Et donc, tous les passagers, ben, ont été sortis indemnes de l'accident, hein. Donc là, ils vont essayer de remorquer la voiture, mais les passagers ont pris un autre taxi brousse pour repartir sur Tananarive, parce que c'était dans l'allée Tamatave-Tananarive, hein. Nous, on continue la route. On a encore à peu près, ben, toute l'après-midi et on va, j'espère, essayer d'arriver à Tananarive ce soir, s'il nous arrive rien encore sur la route. Mais tu bois du café, toi ? Oui, du coca. Avec du café ? Ouais, et c'est quoi la bouteille qui traîne dans la, à la... C'est pas à moi. Ça, c'est pas à toi, c'est pas à moi non plus. Ah, si, c'est pas à moi aussi. C'est peut-être une bouteille qui est laissée là-bas. Eh, mais c'est à qui la bouteille ? Je sais pas, moi. Mais il y a rien, hein. Ah. Bah oui, zot la fine boir tout. Zot osi la. Et ici à Madagascar, sur les routes, hein, l'ennuyant, parce que c'est pas comme en France, c'est pas comme à La Réunion, c'est-à-dire, il y a pas d'heure, des aires de repos. La poin. La poin. La poin. Roule pendant 2 heures. Batay pou trouv in ti koin, ou di ou anvi fé in ti poz pipi, batay pou trouvé. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui, si ou la fin la, ben manz dan loto, hein. Et ici, comment on fait pour s'arrêter si on a envie d'aller au petit coin ? On s'arrête pas ? En malgache, c'est olombelona tsy akoho. Et ça veut dire quoi ? Ça veut dire que on va faire pipi, on va faire petite récréation là. Ah, d'accord. Mais il y a pas de place pour se garer ? Non. Non. Sur les routes, il y a toujours un caniveau à droite, un caniveau à gauche, il y a presque rien. Quand on veut arrêter, on peut s'arrêter. N'importe où ça. N'importe où. C'est-à-dire, on s'arrête sur la route. Sur la route. Voilà. Voilà. Mais ça se fait pas, on n'arrête pas sur la route comme ça. Eh, ici, ça se fait. Non, mais ici, on arrête. Ça se fait. Ça se fait. Les gens nous regardent seulement. C'est comme ça, ça crée des accidents. Ouais. Parce que l'autre, il arrive à grande vitesse et puis boum, c'est pas que t'es... Mais ici, il y a que des accidents. De toute façon, il y a beaucoup, hein. Il y a beaucoup. Bon, on reprend la route alors, un instant, hein. Bon, ben, nous, on repart, hein. Allez, bon, ok. Voilà, là, on est arrivé à Moramanga. Oui, on est à Moramanga, la ville historique. Pourquoi historique ? Oui, historique parce que cette ville a beaucoup marqué l'histoire de la colonisation à Madagascar. C'est ici qui s'est débuté presque tous les, comment je veux dire ça, une sorte de revendication pour l'indépendance. Pour l'indépendance de Madagascar. D'accord. C'est vraiment un lieu stratégique dans le domaine de l'histoire, l'histoire de Madagascar même. C'est ici qu'il y a eu le Menalamba, les autres, les VVS, les partis qui ont revendiqué l'indépendance de Madagascar. Ah, d'accord. Et même au moment où il y en a des manifestations, comme par exemple, la fête nationale va venir, il y a une manifestation spécifique ici à Moramanga. Ah, d'accord. Et là, il nous reste à peu près combien de kilomètres pour arriver à Tanana ? Il nous reste 100 kilomètres environ, 100 à 90 kilomètres pour rejoindre Tana. D'accord, alors, ok. Bon, là, on est arrivé. Ah oui, on est à Tana. Ça, les embouteillages et les gens vont commencer à nous embêter. Ah ouais ? C'est comme ça, Tana. Ah. C'est différent de ce qu'on a passé tout à l'heure. Ouais, ouais. Eh ben, koi ou fé dovan tout le monde ? Eh ben voilà, nout lémisyon Voisinage i fini isi à Alakamisy, 15 kilomètres de Tana. Épi, ben, nou di orevoir tout le monde. Nou èspèr ke zot la aprésié nout voyaz de Tana ziska Tamatave. Épi, ben, nou fini la avèk lé zanfan. Voilà, avèk lé zazakèl. Et on a fait notre possible pour voir un petit peu les enfants de l'association de Madame Victoria. Voilà. Nou nou di à la prochaine dans une nouvelle émission Voisinage. Ok. Au revoir. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.